Bore da i chi, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n hyfryd i weld fod yna gymaint o bobl yn ymuno ac yn gwrando ar yr oedfaon hyn, ond cofiwch fod yna gyfarfodydd eraill gyda ni fel Eglwys ar hyn o bryd, cyfarfod dros Zoom ydyn ni, ond mae yna sawl peth yn digwydd yn ystod yr wythnos. Mae yna astudiaethau Beibledd, mae yna gwrdd gweddi, cyfle i gael paned a sgwrs gyda'n gilydd. Mae yna gyfarfod i drafod emynau a cherddi Cristnogol, mae yna glybiau plant, pob math o bethau. A felly, os ych chi a diddordeb yn un o'r pethau hynny, neu os ydych chi unrhyw gwestiynau, os ych chi eisiau mwy o wybodaeth am rhywbeth, yna plis gai annog chi eto i gysylltu â ni. Wel, na ni gyflwyno ein hunan a cyflwyno'r diwrnod yma a'r oedfa yma yn awr i ofal yr arglwydd. Na ni weddio. O arglwydd ein Dduw, unwaith eto i ni am ymdawelu o'th flaen di, ac rydyn ni am dyfolu di, i ni am dyfwynhau di, i ni am nesau at y ti mewn ffydd, ac i ni am brofi mwy ohono ti, i ni am glywed beth sydd gen ti i'w ddweud wrthyn ni, ond i ni hefyd am godi ein lleisiau ni mewn mawl i ti. Arglwydd, does na neb yn debyg i ti, ac o arglwydd, unwaith eto i ni'n diolch ein bod ni'n gallu dweud mae ti yw ein Dduw, ti yw ein tad ni. Ti yw'r un sydd gyda ni, ac yn cydrefnu pob peth daioni i'r rhai sy'n dygaru di. Ac arglwydd, diolch beth bynnag i ni yn ei wynebu ar hyn o bryd. Dy fod ti gyda ni, fel bugail, yn ein harwain ni ac yn darparu ar ein cyfer ni, ac hyd yn oed pan i ni mynd trwy peryglon a cyfnodau tywyll ac anodd, i ni ddim yn gorfod ofni am dy fod ti gyda ni ac yn gwarchod drosto ni. Arglwydd, i ni'n diolch fod yn y gyfle unwaith eto y bore yma i feddwl amdana ti ac i glywed am dy fab di, yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gofyn wrth i ni glywed amdano fe, bydde di yn ein harwain ni ato fe i blygu o'i flaen ac i'w ddilyn ni i ddod yn ddisgyblion iddo fe, neu i ddysgu yn well sut i fod a byw fel pobl yr arglwydd Iesu. Ond ni'n diolch mae fe yw y bugail da yn throi ei fywyd dros y defaid, dros rai fel ni, nath grwydro a sydd wedi byw mewn pob math o ffyrdd. Ac eto mae'r arglwydd Iesu wedi dod i'n ceisio ni ac yn ein croesawu ni ato fe. Dad, helpa ni nawr yn ein gwendid ni. Ni'n gofyn wneud i gymryd i ffwrdd pob rwystyr ac cadw'n meddyliau ni arna ti dy hun. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu nesaf yn gilydd. Bydd y geiriau ar y sgrin, bydd y cyfeiliant yn chwarae. A gadewch i ni foli ein Dduw ni gyda'n gilydd.
ni droi nesaf i ddarllen o air Dduw, ac mae'n darlleniad ni yn dod o'r Efengyl yn ôl Ioan, a'r bennod gyntaf, ac adnodau 35 i 51. A beth i ni'n ei gael fan hyn yw hanes Iesu yn dechrau galw disgyblion, yn galw i ddisgyblion cyntaf ato fe. A blant, fi eisiau i chi nawr i drio gwrando a dilyn y darlleniad, a fi eisiau chi jyst i sylwi yn arbennig be mae Iesu'n dweud wrth Seimon Pedr, ac wrth Nathanael. Okay? Achos ni'n dysgu rhywbeth pwysig iawn am Iesu yn yr hyn mae fe'n dweud wrth Seimon ac wrth Nathanael. Reit, yna ni ddarllen. Ioan 1, dechrau'n adnod 35. Tranoedd, yr oedd Ioan yn sefyll eto gyda 2 o'i ddisgyblion. Ac wrth wylio Iesu'n cerdded heibio, meddai, dyma oen Dduw. Clywodd ei 2 ddisgybl ef yn dweud hyn, ac eithant i ganlyn Iesu. Troes Iesu, ac wrth ei gweld yn canlyn, dwedodd wrthynt, beth yr ydych yn ei geisio? Dywedasant wrtho, Rabi, ystyr hyn o'i gyfieithu yw athro. Ble rwy ti'n aros? Dwedodd wrthynt, dewch i weld. Felly eithant a gweld lle roedd yn aros, ar diwrnod hwnnw aros asant gydag ef. Roedd hi tua 4 o'r gloch y prynhawn. Andreas, brawd Seimon Pedr, oedd un o'r 2 a aeth i ganlyn Iesu ar ôl gwrando ar Ioan. Y peth cyntaf am wnaeth hwn oedd cael hyd i'w frawd, Seimon, a dweud wrtho, rydym wedi darganfod y Meseia. Hynny yw o'i gyfieithu, Crist. Daeth ag ef at Iesu, edrychodd Iesu arno, a dywedodd, ti yw Seimon fab Ioan. Dy enw fydd Ceffas, enw a gyfieithyr Pedr. Tranoeth, penderfynodd Iesu ymadael a mynd i Galilea. Cafodd hyd i Philip, ac meddai wrtho, canlyn fi. Gŵr o Bethsaida, tref Andreas a Pedr, oedd Philip. Cafodd Philip hyd i Nathanael, a dweud wrtho, rydym wedi darganfod y gŵr yr ysgrifennodd Moses yn y gyfraith amdano, a'r proffwydi hefyd, Iesu, fab Joseph o Nazareth. Dwedodd Nathanael wrtho, a all dim da ddod o Nazareth? Tyr di weld, ebe Philip wrtho. Gwelodd Iesu Nathanael yn dod tuag ato, ac meddai amdano, dyma Israeliad gwerth yr enw, heb ddim twyll ynddo. Gofynodd Nathanael iddo, sut yr wyt yn fadnabod i? Atebodd Iesu ef, gwelais di cyn i Philip alw arnat, pan oeddet dan y ffugysbren. Rabi, meddai Nathanael wrtho, ti yw mab Dduw, ti yw brenin Israel. Atebodd Iesu ef, a wyt yn credu oherwydd i mi ddweud wrthyt fy mod wedi dy weld dan y ffugysbren? Cei weld pethau mwy na hyn. Ac meddai wrtho, yn wir, rwy'n dweud wrthych. Cewch weld y nef wedi agor, ac angylion Dduw yn esgyn ac yn disgyn ar fab y dyn. Nawr te blant, wnaethoch chi sylwi
mae Iesu fan hyn yn dweud rhywbeth hynod o ddiddorol yn dydy, pan mae'n dewis Seimon Pedr a Nathanael i fod yn ddisgyblion iddo fe. Gynta i gyd, pan mae'n cwrdd â Seimon, mae'n dweud wrtho fe, ti yw Seimon fab Ioan, dy enw fydd Ceffas, neu Pedr, mae'r enw yna'n golygu craig. A felly mae Iesu fan hyn, mae'n cwrdd â rhywun am y tro cyntaf a mae'n gwybod ei enw. Nawr fi yn gallu anghofio enwau pobl fi'n nabod yn barod, pobl fi wedi cwrdd â o'r blaen. Ond mae Iesu fan hyn, mae'n gwybod enw Seimon heb cwrdd â fe eto. A'n fwy na hynny, mae'n gwybod rhywbeth am Seimon, mae'n gwybod am ei gymeriadau, mae'n rhoi'r enw newydd yma iddo fe, Pedr, y graig. A wedyn mae rhywbeth tebyg yn digwydd nes ymlaen pan mae Iesu'n cwrdd â Nathanael. Mae Iesu'n dweud amdano fe, dyma Israeliad heb ddim twyll ynddo fe. A mae'n dweud, gwelais di cyn i Philip alw arnat pan oedd y ti dan y ffigysbren. Mae Iesu'n dweud wrth Nathanael, fi'n gwybod pwy wyt ti. Fi'n gwybod pa fath o berson wyt ti. Yn fwy na hynny, o'n i'n gweld ti cyn bod Philip yn mynd i dy nôl di. A falle oedd Nathanael yn gweddio, falle oedd e'n darllen ei Feibl, falle oedd e'n meddwl am y Meseia, falle oedd e'n poeni am rhywbeth, ni ddim yn gwybod. Ond mae Iesu fan hyn yn dweud bod e'n gwybod popeth amdano ni. Mae'n gwybod popeth am Seimon, mae'n gwybod popeth am Nathanael, mae'n gwybod popeth am chi a fi hefyd. Mae'n gwybod ein enw ni, mae'n gwybod ein cymeriad ni, mae'n gwybod beth sydd yn ein calon ni. Mae Iesu'n gwybod yr holl bethau hynny i chi yn cuddio gan bawb arall. Mae pob un ohono ni wedi dweud a gwneud a meddwl, mae Iesu'n gwybod hynny i gyd. Nawr, mae rhywbeth chydig bach yn scary am hwnna, ond oes. Sa eisiau i neb wybod popeth amdano fi. Mae yna lot o bethau ycha fi wedi cuddio yn fy nghalon i, yn fy meddwl i. Sa eisiau i bobl eraill i wybod. A felly mae'r ffaith bod Iesu'n gwybod, mae e'n frawychus. Achos fe yw Dduw. Fe yw'r un fydd yn barnu. Ac ar ddiwedd amser byddwn ni yn gorfod rhoi ateb i Dduw pam bod ni wedi byw fel ydyn ni. Mae e bach yn scary, ond does dim rhaid i ni fod yn ofnus os e. Mae'r geiriau yma yn gallu rhoi cysur i ni. Achos mae Iesu fan hyn, bod e'n nabod Seimon, bod e'n nabod Nathanael, bod e'n nabod y disgyblion eraill yma, mae'n dal yn galw nhw ato fe. Mae e'n caru nhw ac yn croesawu nhw i fod yn ddisgyblion iddo fe. Mae'n dal i fod yn fodlon marw ar y groes drostyn nhw a droston ni. Fod e'n adnabod chi a fi, yn well na ni'n nabod e'n hunan, mae e dal yn caru ni. A mae e dal eisiau ni i fod yn ffrindiau iddo fe. Mae e dal eisiau ni gredu ynddo fe a'i ddilyn ni a fod yn bobl iddo fe. A mae hynny yn newyddion da iawn, yn newyddion gorau erioed. Felly, ni'n mynd i weddio nawr, ni'n mynd i ddiolch i Dduw am y newyddion yna. Dyn gilydd iawn, yn ei weddio. O Dduw, ni'n diolch i ti am anfon yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch bod wedi dewis dod mwyn galw pobl ato fe ei hun ac mwyn ei caru nhw ac mwyn ei hachub nhw. A ni'n diolch dy fod ti o Dduw yn gwybod popeth amdano ni. Dy fod ti'n dal i'n caru ni. A ni'n diolch fod Iesu'n gwybod beth oedd yng nghalon Seimon a Nathanael a bod Iesu'n gallu gweld yn ein calon ni. Fod e'n dal eisiau ni.
ac hyd yn oed os oes neb arall yn y byd yma wedi'n caru ni ac eisiau ni yn meddwl bod ni yn werthfawr. Diolch bod Iesu wedi caru ni ddigon i fynd i farw ar y groes drosto ni. Dduw, diolch am y newyddion gorau yma. A ni'n gofyn nawr neu di'n helpu ni i gofio hyn ac i gredu hyn ac i rannu hyn gydag eraill. Arglwydd, ni'n cyffesu bod ni'n gallu bod yn araf iawn weithiau i rannu. Ni'n gallu bod yn hunanol. I ni falle yn gwybod y pethau yma, wedi credu'r pethau yma, yn credu bod nhw'n wir, ond i ni ddim yn meddwl rhyw lawer am byti pobl eraill a'r angen i rannu a dweud wrthyn nhw yn newyddion da. Arglwydd, maddau ni am hyn, ni'n gofyn y bydde di yn rhoi baich yno ni fel Cristnogion i ddweud wrth eraill amdano ti. Ni'n diolch hefyd fod ti ddim angen ni, ond fod ti yn gallu denu pobl ato ti dy hun, a ni'n gofyn y bydde ni'n gweld hynny nawr. Bydde Iesu Grist yn galw disgyblion ato fe ei hun yn ein dydd ni. Dduw, ni'n diolch i ti am dy ofal di drosto ni. Ni'n diolch i ti am yr holl pethau da na rwy ti yn ei rhoi i ni. Ac arglwydd, ni'n gofyn y bydde di gyda ni nawr, helpa ni i ddeall dy air di yn well ac i ymateb mewn ffydd i beth sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. Da'r cliw yn gweddi ni nawr, a mynd bod ni'n gofyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Nawr mae Dad yn mynd i esbonio chydig bach am yr emyn nesaf i ni mynd i'w chanu gyda'n gilydd. Un o'r emynau mwy o poblogaidd ar Nadolig yw Wele, cawsom y Meseia gan Dafydd Jones o Geio. Dyna'r emyn i ni'n mynd i edrych arno fe gyda'n gilydd yn awr. Mae'n emyn sionc iawn, yn emyn byrlymus iawn, yn llawn llwynydd, ac yn atgoffa ni mewn gwirionedd o garol y Vicar Pritchard awn i Fethlehem bawd dan ganu, neidio, dawnsio a difyru, i gael gweld yn prynwr credig aned heddiw ddydd Nadolig. Roedd Dafydd Jones yn byw rhyw ganrif ar ôl dyddiau'r y Vicar, ond yn dod o'r un ardal yn fras, sef gogledd Sir Gyfyrddin yn yr ardal o gwmpas y Llanymddyfri. Porthmon oedd Dafydd Jones yn cludo anifeiliaid i cael ei gwerthu mynd yn o ardal Llanymddyfri felly lawr i dde Lloegr i ardal Llundain fyna i gael ei gwerthu. Ac yn wir, wrth ddod nôl o un o'i deithiau Porthmona, fe gafodd droedigaeth. Fe drodd mewn i gapel yn Rhoedrhyw Dalar a clywed pregethu fyna a chael droedigaeth. Ac fe ath ymlaen wedi ni ymaelodi mewn eglwys annibynnol yn Crug y Bar, ger i gatre fe yn Heio. Ond roedd e hefyd yn gyfeillgar iawn gyda Methodistiaid yr ardal, cyfeillgar iawn enghraifft a Williams Montecelin. Ac mae'n cyfrannu o'r un math o ysbryd bywiog llawen o addoli oedd yn nodweddu'r Methodistiaid. Yn wir, mae'n sôn amdano ei hunan yn dawnsio ac yn neidio lawenydd oherwydd yr hyn oedd wedi dod iddo fe trwy'r Efengyl Cristnogol. Mae'r emyn yma yn emyn, wel, i ni wedi edrych ar 3 ffennill mewn gwirionedd, allan o 6 ffennill yn wreiddiol, pan gyhoeddwyd yr emyn am y tro cyntaf 1763. A mae'n enghraifft mewn gwirionedd o'r olygyddion llyfrymynau, felly ni gymwynas ar emyn oherwydd yn aml iawn felly byddwn ni'n gytuno yn hollol a'r newidiadau mae y golygyddion llyfrymynau yn wneud. Ond yn achos yma, roedd hepgor 3 o'r penillion yn wneud yr emyn mewn fwy tyn rhywsut ac yn mwy effeithiol. Mae'r pennill cyntaf yn dechrau Wele, cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawroca erioed. A fe ddyle hynny fod yn canu clychau os ydyn ni'n gyfarwydd a phennod gyntaf Efengyl Ioan. Oherwydd yn y fan yna, mae
Ioan yn tynnu sylw rai o ddisgyblion at Iesu Grist ac yn dweud amdano fe wele oen Dduw ac yn dilyn hynny, mae rai o'r disgyblion yn dechrau dilyn Iesu Grist ei hunan. A un ohonyn nhw oedd dyn o'r enw Andreas, a mae fe yn mynd ac yn dweud wrth ei frawd Seimon Pedr, sydd eto yn dod yn un o ddisgyblion amlwg Iesu Grist. Mae'n dweud, na ni a gawsom y Meseia. Ac wedyn mae'r pennill mae'n mynd mlaen wedyn i ddweud, darfu Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn i ddod. Hynny yw, pennill yw hwn, mewn gwirionedd, am yr ymgynhaliad, am ddyfodiad Crist i'r byd, a'r ffaith bod yr Hen Testament i gyd, mewn gwirionedd, Moses a llyfrau'r gyfraith a'r proffwydi i gyd yn pwyntio ymlaen at ddyfodiad y Meseia, at ddyfodiad Crist. Ac eto mae yna adles fan hyn o y bennod gyntaf Efengyl Ioan, oherwydd mae un arall o rai sy'n cael ei alw i fod yn ddisgybl i Grist yn y bennod na, dyn o'r enw Philip, yn mynd at ffrind iddo fe o'r enw Nathanael ac yn dweud fe gawsom yr hwn yr ysgrifennodd Moses yn y gyfraith a'r proffwydi amdano. Felly chi'n gweld fel mae'r pennill na yn adlewyrchu'n gryf yr hyn sydd gyda ni yn yr hanes yn bennod gyntaf Efengyl Ioan. A mae'n gorffen wedyn trwy danlinellu'r ffaith pwy yw'r Iesu. Mae Iesu yw gwir fab Dduw, ffrind a phrynwr dynol rhyw. A mae'r gair prynwr na wedyn yn harwen i mlaen at yr ail bennill, oherwydd mae'r pennill na yn sôn am yr oen, am Grist fel yr oen. Nawr, yn y bennod gyntaf yn Efengyl Ioan, mae Ioan Fydyddiwr wrth gyfeirio at Grist, wrth bwyntio at Grist, yn dweud wele oen Dduw. A byddai'r geiriau yna yn rhai gwbl syfrdanol i'w wrandawyr. Oherwydd yr oedd yr Iddewon, wrth gwrs, i gynulleidfa Ioan Fydyddiwr, yn gyfarwydd iawn ar holl aberthu a'r oen oedd wedi digwydd ar hyd cyfnod yr Hen Testament ac hyd i lawr at eu dyddiau nhw. Aberthu oen yn y deml yn aberth dros eu pechodau nhw, yn aberth yn mwyn i heddychu nhw a Dduw. A dyma Ioan Fydyddiwr nawr yn dweud, wel, dyma oen Dduw, meddai fe. A mae'r llinell nesaf, aeth i'r lladdfa yn ein lle, yn adleisio geiriau yn y proffwydoliaeth rhyfeddol na, yn Meseia 53, sy'n sôn am y gwas dioddefus yma, fyddai'n dod ym mhen canrifoedd mewn gwirionedd. Yr un mae fyddai'n cael i arwain fel oen i'r lladdfa. A'r sôn, wrth gwrs, wedyn amdano fe fel yr un a'r chollwyd am ein cynweddau ni. Yr un sydd wedi ddrychio, yr un sydd yn mynd yn aberth er mwyn yn heddychu ni a Dduw. Cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno fe, a thrwy gleisiau yr iachawyd ni. Y broffwydoliaeth rhyfeddol yma, ni'n dweud, a roddwyd gan Meseia ganrifoedd cyn dyfodiad Crist a chyflawniad y broffwydoliaeth yna. Ac yna mae'r pennill na mynd mlaen eto, i ni'n sôn nawr, i ni wedi symud tipyn bach yn debyg i'r carolau plygen, yndyn ni, o bennill cyntaf sy'n sôn am yr ymgynhaliad, am ddyfodiad Crist, a'r proffwydo fi am ei ddyfodiad, a nawr i reswm ei ddyfodiad, sef i waithau ar y groes. Hwn yw'r oen ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle. So mae'n dyled fawr a dalodd, ac fe groesodd filiau'r nef. Delwedd i chi'n cael yn reit aml yn Emyner 19 ganrif yn arbennig. Y syniad bod yn dyled ni Dduw wedi cael ei sgrennu lawr ar lyfrau'r nef fel petai. Ond bod Crist yn nawr wedi mynd ag inc, wedi mynd a phen trwy yn dyled ni yn y llyfr, wedi dileu y restr o'n dyledio ni i Dduw trwy i waed, a rhoi ni trwy hynny bythol heddwch a ryddhad. Ac wedyn mae'r pennill ola wedyn yn torri allan mewn gwirionedd i foliannu Dduw am yr hyn mae wedi wneud wrth anfon Crist, wrth i Grist ddod yn ddyn ac wedi marw yn lle ni. Mae'n dechrau gyda'r geiriau, dyma gyfaill heiddau garu. Mae wedi sôn yn barod yn y pennill cyntaf am Grist fel y cyfaill gwerthfawroca erioed. Mae hynny hefyd yn adleisio mewn gwirionedd
eiriau ni'n cael yn llyfr y Deyrhebion yn ymhenod 19. Mae yna sôn y fyna am bod e'n bosib cael rhywun yn gyfaill sydd yn glynu wrthon ni'n well na brawd. A mae Cristnogion ar hyd y canrifoedd wedi cymryd hynny yn rhyw fath o arwydd o Grist, y cyfaill perffaith fel petai. Mae, eto i fynd nôl at Ioan Fydyddiwr, pan mae Ioan Fydyddiwr yn y carchar, mae yna hanes amdano fe yn Matthew 11 yn anfon disgyblion at Grist a ei holi fe. Mae Grist yn mynd ymlaen wedi ni sôn am Ioan ac yn sôn amdano fe hunan ac yn disgrifio hunan fel cyfaill pechaduried. Ymadrodd rhyfeddol pan ych chi'n meddwl amdani, yr un pur a glân yn dod yn gyfaill i bechaduried. A dyna, wrth gwrs, pan mae'n heiddi cael ei garu a'i glodfori yn fwy nag un. Mae'n prynu'n bywyd, yn talu'n dyled, a'n glanhau ei waed ei hun. Ac yna mae'r clo yna wedyn yn anhanog ni gyd i ddod at ein gilydd i lawenhau, ei foliannu a diolch iddo fe. Brodyr Dewch, llawen hewch, diolchwch iddo byth na thewch. Dylen ni bwysleisio falle fyna bod y gair brodyr yn y cyfnod yna, i ni yn fwy sensitif falle yn y dyddiau ni ac yn defnyddio ymadroddion fel brodyr a chwiorydd ac yn y blaen. Ond yn y cyfnod yma, fydde'r gair brodyr yna yn air ymbarel fel petai, yn cynnwys pawb yn yr eglwys, a gwryw a benyw. Ac yn wir, roedd llawer iawn o'r bobl yn y cynulleidfaoedd yn Crug y Bar a memannau eraill yng Ngogledd y Cyfyrddin oedd yn canu'r emyn yma tro cyntaf, fe llawer iawn ohonyn nhw yn ferched. Yn wir, fe ath Crug y Bar yn enwog iawn am rai o'r merched fyna oedd yn torri allan i foliannu yn sionc gynfyrlymus iawn. Un ohonyn nhw'n yn enwedig wedi mynd yn enwog mewn gwirionedd yn ei dydd ar draws Cymru, nani Crug y Bar fel oedd hi'n cael ei galw, am y moli a llawenhau heintus oedd yn ei nodweddu hi a rai o merched eraill capel Dafydd Jones o Gaio. Ac dyna felly diwedd yr emyn yma, felly yr anogaeth yma i lawenhau. Ac yn wir, mae'r emyn trwyddo fe, yna rhywbeth sionc iawn yn yr emyn yma trwyddo fe. Mae diwedd pob pennill sydd yn llawn rhyw ymedroddion byr, sionc a'r odle wedyn yn gyrru hynny nôl yn bwysleisio a llawenydd yma sydd i ni yn yr iachawdwriaeth. A'r anogaeth yma wedyn i ni lawenhau a diolch am byth, felly byth na thewch am hyn i gyd. Dyna yw'r sial sy'n ni yn yr emyn yma. Yn wir, dyna sydd yn gwbl naturiol mewn gwirionedd wrth i ni feddwl am yr iachawdwriaeth fawr sydd wedi dod i'n rhannu yng Nghrist.
Wel, os oes Beibl dych chi, trowch gyda fi nawr at yr adran yna, ddarllenon ni gyda'n gilydd. Ioan, benod 1 ac adnod 35 i 51. Ac os chi wedi bod yn ymuno dyn ni yn yr wythnosau diwethaf yma, byddwch chi'n gwybod ni wedi clywed lot fawr am Iesu Grist yn barod. Ni wedi dysgu pob math o bethau amdano fe. Ond i ni ddim hyd yn hyn wedi clywed ganddo fe. Ac felly o'r diwedd nawr yn yr adran sydd dan sylw bore yma, ni'n clywed llais yr Iesu. Ni'n clywed geiriau yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ac, wel, wrth gwrs, be bynnag chi'n meddwl am Iesu, pwy bynnag i chi'n credu yw mae yn cael ei ystyried yn un o'r athrawon mwyaf a fi erioed. Mae'n cael ei weld fel un o'r bobl mwyaf dylanwadol nath erioed gerdded ar wyneb daear. A felly bysach chi bron yn disgwyl bod y geiriau cyntaf allan o geg Iesu. Y geiriau cyntaf mae'r apostol Ioan eisiau cofnodi ar ein cyfer ni. Byddwch chi bron yn disgwyl bod nhw'n eiriau mawr, a pwysig, a grymus, a syfrdanol. Ond a dweud y gwir, mae'r mwyafrif o'r geiriau cyntaf sydd dyn ni fan hyn, yn yr adran yma, maen nhw'n bethau ddigon syml yn dyn nhw. Beth yr ydych yn ei geisio? Am be chi'n chwilio? Be chi'n edrych amdano fe? Be chi'n meddwl eich chi'n mynd i ddod o hyd iddo fe gyda fi, meddai Iesu? Dewch i weld. Dyna'r anogaeth mae'n rhoi, dewch i weld. Canlyn fi. Dilyn fi. Mae'n drawiadol, nag yw e? Y peth cyntaf ni'n gweld o'r arglwydd Iesu Grist, yr rabi, yr athro mawr yma, yw fod e'n galw disgyblion. Mae'n galw ar bobl i'w ddilyn e. Mae'n galw ar bobl i fod yn barod i adael popeth, os oes angen. Troi cefn ar ei hen ffordd o fyw nhw a'i ddilyn e. Ac wrth i ni ddarllen ymlaen, fyddwn ni yn gweld mae'n galw pob math o bobl ato fe. Pobl oedd yn amlwg yn grefyddol, a pobl oedd yn amlwg ddim. Mae'n galw pobl pwysig a phobl ddigon cyffredin. Mae'n galw pobl oedd yn ymddiddori mewn gwleidyddiaeth y dydd a rheini oedd falle ddim. Mae'n galw pysgotwyr a chasglwyr trethu ac mae'n galw pobl hunan gyfiawn a phechaduriaid amlwg. Ond nhw gyd yn cael croeso ganddo fe. Pobl oedd yn i gydnabod e'n syth ac yn gweld pwy oedd a pobl oedd yn dod ato fe gyda pob math o amheuon. Yn syml iawn, pobl fel chi a fi. Mae'n dweud wrthyn nhw a mae'n dweud wrthyn ni y bore yma. Beth rydych chi'n ei geisio? Beth chi'n edrych amdano fe? Dewch i weld. Dewch gyda'ch gwestiynau a'ch amheuon chi. Dewch. Canlyn fi. Ni'n gweld Iesu fan hyn yn dechrau galw i ddisgyblion. A beth sy'n dod yn amlwg yw hyn. Mae yna wahanol ffyrdd o ddod at Iesu Grist. Ond dim ond trwy Iesu Grist gallwn ni ddod at Dduw. Na i ddweud yna to, achos dyna y peth mawr ni'n mynd i ystyried bore yma. Mae yna wahanol ffyrdd o ddod at Iesu, ond dim ond trwy Iesu gallwn ni ddod at Dduw. Nawn ni ystyried nhw yn ei tro te. I ddechrau. Mae yna wahanol ffyrdd o ddod at Iesu. Mae'n ddiddorol nag yn yr ychydig adnodau i ni wedi darllen wrth i'r disgyblion yma ddechrau cael ei galw at Iesu ac ymgasglu o'i amgylch e. Maen nhw'n dod mewn nifer o ffyrdd gwahanol.
Dweud y gwir, mae yna 4 ffordd amlwg mae'r disgyblion yma yn dod i ddilyn Iesu. Mae'r 2 gyntaf yn dod trwy bregethu yn dydyn nhw. Ioan 1, adnod 35. Tranoeth roedd Ioan fydyddiwr yn sefyll eto gyda 2 o'i ddisgyblion, ac wrth wylio Iesu'n cerdded heibio meddai, dyma oen Dduw. Clywodd ei 2 ddisgybl yn dweud hyn, ac eithant i ganlyn Iesu. Mae Ioan fydyddiwr, fel ni wedi clywed yn barod, yn pregethu, yn cyhoeddi. Mae wedi bod yn paratoi'r ffordd, a nawr mae'n cyhoeddi i neges eto, dyma oen Dduw. Iesu yw y Meseia. A mae 2 o'i ddisgyblion yn clywed yr hyn mae'n ei ddweud, ac yn ymateb i'w bregethu e. Mae'r 2 ddisgybl yma oedd wedi glynu wrth Ioan, fel yr un oedd yn paratoi'r ffordd, a maen nhw nawr yn clywed Ioan yn pwyntio at Iesu ac yn dweud dyma oen Dduw, a felly yn ddigon naturiol maen nhw'n gadael Ioan ac yn mynd i'w ddilyn e. A chi'n gweld dyna yw pwrpas pregethu. Mae gwir pregethu yn pwyntio pobl at Iesu. Nid diddannu pobl yw pwrpas pregethu. Nid dweud rhyw storis neu rhyw hanesion diddorol, rhyw adloniant yw pregethu. Nid ffordd i berson i gael statws a dylanwad a chynulleidfa ac arian yw pregethu. Na! Mae gwir pregethu yn pwyntio pobl at Iesu. A mae Ioan yn hyn yn pregethu, a mae yna 2 yn ymateb i'w neges e. A ni'n clywed yn dyn ni mae Andreas, brawd Seimon Pedr, oedd un o'r 2 a aeth i ganlyn Iesu ar ôl gwrando ar Ioan. Pwy oedd y llall? Wel, ni ddim yn cael clywed fan hyn, a gallwn ni ddim fod yn sicr. Dyw pawb ddim yn gytun. Ond fi'n credu siwr o fod mae'r apostol Ioan yw e. A bys hynny yn gyson gyda'r ffaith bod Ioan ddim yn hoffi enwi ei hunan. Ac bydde fe'n gwneud synwyr mewn ffordd dim reswm iddo fe beidio enwi'r llall. Mae'n enwi Andreas, pam ddim enwi'r disgybl arall. A bydde fe hefyd yn esbonio pam fod Ioan, neu sut mae Ioan yr apostol wedi gallu bod mor fanwl. Mae'n nodi beth sy'n digwydd mewn trefn dydd ar ôl dydd. Mae ei hyd yn oed fan hyn yn nodi yr amser yn dydy. Faint o gloch oedd hi pan ddechreuodd ei ddilyn Iesu. Falle bod chi'n gallu uniaethu efo hynny. Chi'n gallu cofio'r union ddyddiad. Falle bod chi hyd yn oed yn gallu cofio yr amser pan wnaethoch chi ddod yn ddisgybl i Iesu Grist a wnaeth eich bywyd chi newid am byth. Pregethu. Dyna falle y ffordd amlyca mae Duw wedi drefnu mwyn i bobl ddod yn ddisgyblion i Iesu Grist. Dyna pam, yn ystod yr cyfnod diwetha yma, i ni fel eglwys wedi ceisio parhau i gyhoeddi'r neges ar-lein, mor rhyfedd yw hi, siarad yn bersonol nawr, i bregethu, i gamra, heb gael pobl yno yn gwrando, ond mae'r neges yma yn un sydd mor bwysig, mae'n rhaid i bregethu e. A felly mae yna anogaeth fan hyn yn does i ni fel eglwysi, i unrhyw weinidogion sydd falle'n gwrando ar ei diwrnod off nhw. Mae eisiau ni ddyfo barhau. Oedd Ioan fydyddiwr yn cyhoeddi'r un neges y diwrnod yma ac oedd wedi cyhoeddi o'r blaen o'r tro yma, mae yna ymateb. A falle bod hynny'n wir y bore yma, falle bod yna rhywun yn gwrando ag i chi wedi clywed y pethau yma o'r blaen. A chi'n gwybod y pethau yma, maen nhw'n gyfarwydd i chi, ond
y tro yma, wrth i chi ddarllen y gair, neu wrth i chi ganu'r emynau, wrth i chi wrando ar y Pregeth, mae yna rhywbeth yn newid. Mae Dduw yn gweithio yn eich calon chi. Ond yna ni'n clywed yn dini am ffordd arall i ddod at Iesu, sef trwy'r teulu. Ni'n clywed yn adnod 40, Andreas, brawd Seimon Pedr oedd un o'r ddau. A'r peth cyntaf a wnaeth hwn oedd cael hyd i'w frawd Seimon, a dweud wrtho, rydym wedi darganfod y Meseia. Hynny yw o'i gyfieithu Crist. Daeth ag ef at Iesu. Edrychodd Iesu arno a dwedodd, ti yw Seimon fab Ioan. Dy enw fydd Ceffas, enw a gyfieithyr Pedr. Mae Andreas di dod yn ddisgybl. Mae di dod i weld, mae Iesu yw y Meseia. A felly, yn ddigon naturiol, y peth cyntaf mae fe eisiau wneud yw mynd a dweud wrth y rheini mae'n ei caru. A felly fan hyn, mae'n mynd i ffindio i frawd e. A ni gyd yn gyfarwydd â hynny, yndyn ni, pan i ni'n cael newyddion da, y bobl cyntaf fel arfer ni eisiau rannu gyda yw ein teulu ni. A mae ni'n wir hyd yn oed yn bethau ddigon bach, a dinod ges i neges wythnos yma gan mam. Oedd y neges yn dweud, mae yna slot click and collect ar gael yn Tesco. Beth yn meddwl byddwn ni'n gorfod dibynnu ar y math yna o neges, ond hynny oedd hyd i dod o hyd i rhywbeth prin, rhywbeth gwerthfawr, ac oedd hynny'n wych iddi hi bod hi gallu cael slot click and collect i hunan, ond oedd hi ddim eisiau cadw hynny i'w hunan. Oedd hi eisiau rannu'r wybodaeth yma. Oedd hi eisiau rannu yn y lle cyntaf gyda ei theulu hi. Un o'n breintiau mawr ni fel disgyblion i Iesu Grist yw bod ni'n gallu rannu y ffydd yna gyda'n teuluoedd ni. Nawr, wrth gwrs, mae hynny'n gallu bod yn anodd. Dyw pawb ddim mynd i ymateb fel gwnaeth Seimon Pedr. Bydd yna rai yn gwrthod, bydd yna rai yn wrthwynebus. A mae Iesu'n rybuddio. Ni o hynny, mae'n dweud, mae'n rhaid ni fod yn barod am hynny. Yn barod i golli popeth ei fwyn e. Yn barod hyd yn oed i gael ein gwrthod gan ein teulu ni. Ond mae Iesu werth hynny achos mae hi wedi aberthu popeth drosto ni trwy farw ar y groes. Ond mor anodd mae'n gallu bod, yn gyffredinol mae'n beth hyfryd, yn beth naturiol iawn, yn dydy? Bod ni'n gallu mynd a dweud wrth ein brawd neu'n chwaer neu mam, tad, mam gu, tad cu, plant, cendryd, ni'n gallu dweud wrthyn nhw, i fi di newid, i fi di cwrdd â'r person yma, Iesu, sydd wedi newid fy mywyd i, a mae eisiau wneud yr un peth yn dy fywyd di hefyd. Ni'n clywed fan hyn fod bywyd Seimon yn cael ei drawsnewid oherwydd tystiolaeth ei frawd e. A falle bod chi wedi gweld rhywbeth tebyg yn digwydd, llai feddwl am esiample, yma yng Nghymru, lle mae teuluoedd cyfan yn cael ei trawsnewid. Un person yn dod i gredu, ac yna trwy tystiolaeth nhw mae un arall ac un arall, nes bod y teulu cyfan bron a bod wedi troi at Dduw. Beth arall, pa ffyrdd eraill sydd? Wel, gallwn i ddweud, y trydydd ffordd sydd yn ei fan hyn yw yn uniongyrchol, fod rhywun yn dod yn syth, yn uniongyrchol, neu troi air Dduw yn syth iddyn nhw. Ni'n darllen yn dini yn adnod 43. Tranoedd, penderfynodd Iesu ymadael a mynd i Galilea. Cafodd hyd i Philip, ac meddai wrtho, canlyn fi. Mae profiad Philip fan hyn
chydig yn wahanol eto, ond ydy. Nid ymateb i Pregeth mae a nid ymateb i dystiolaeth aelod o'i deulu mae Tro yma, mae Iesu ei hun yn dod ato fe yn uniongyrchol, yn dweud wrtho fe, canlyn fi, dilyn fi eisiau ti i fod yn ddisgybl i fi. Dwi'n siŵr bod chi wedi gweld y poster enwog yna. Uncle Sam, yr poster Americanydd yna. A mae'r ffigwr yma, Uncle Sam, mae'n pwyntio yn dydi ato chi a'n dweud, I want you. A bwriad y poster yno oedd i geisio perswadio Americanwyr i ymuno ar fyddin yn ystod y Ryfel Byd cyntaf. A wrth gwrs y bwriad oedd bydde unigolyn falle'n cerdded heibio ac yn gweld y poster yma ac yn clywed y geiriau yna a gweld yr bus yn pwyntio at nhw ac yn dweud, pwy fi? Ond wrth gwrs, poster oedd hynny. Doedd Uncle Sam ddim yn gweld y person ac yn adnabod y person ac yn siarad yn bersonol gyda nhw fel unigolyn. Ond dyna'r union beth sydd yn digwydd fan hyn i Philip. Fod Iesu ei hun yn dod ac yn dweud, canlyn fi. Fi yn dadnabod di a fi eisiau ti. A beth sy'n rhyfeddol yw mae hynny yn gallu digwydd heddi. Falle bod chi wedi clywed straeon am bobl, mae yna llawer o straeon am bobl o gefndir Moslemaidd er enghraifft. Ac yn sydyn maen nhw yn dechrau cael breuddwydion. Ac yn ei breuddwydion mae Iesu yn ymddangos iddyn nhw ac yn galw arnyn nhw i'w ddilyn A mae'r un peth yn gallu digwydd mewn ffyrdd llai dramatic wrth i Dduw weithio yng nghalon person. Fi wedi clywed am, neu wedi cwrdd ag ambell i un yma yng Nghymru. Pobl sydd o nunlle, hynny yw ddim trwy wrando ar bregethau neu trwy dystiolaeth unrhyw un arall, mae nhw wedi deffro un diwrnod yn ymwybodol o'i hangen nhw. Ac yn gwybod bod yna rhywbeth ar goll, a dyn nhw ddim yn gwybod beth eto, maen nhw yn gwybod bod rhaid iddyn nhw edrych a chwilio, ac yna o'r diwedd, maen nhw'n dod o hyd i'r ateb, maen nhw'n dod at Iesu. Ac i ryw raddau gallai siarad o brofiad am hyn. Nawr o'n i wedi clywed llawer o bregethau, mae nifer o fy nheulu i yn Gristnogion, ond o'n i wedi gwrthod am amser hir, am 19 mlynedd cyntaf mywyd i. Ond yna un dydd, nath yna rhywbeth newid. Un diwrnod nes I ddeffro ac oedd rhywbeth yn wahanol. Yn sydyn, heb unrhyw reswm allanol amlwg, roedd gen i'r awydd yna, yr angen yna i ddarllen y Beibl. Ac wrth I fi agor y Beibl a darllen gair Dduw, oedd Iesu yn siarad. Gair Dduw yn gweithio yn fy mywyd I. Ac wrth gwrs, y gwir yw, pob tro mae unrhyw un yn agor y Beibl ac yn darllen gair Dduw, mae Iesu ei hun yn galw arnyn nhw, yn galw arnoch chi, canlyn fi. Falle, mae dyna pam I chi'n gwrando'r bore yma. Chi ddim cweit yn siŵr sut mae wedi digwydd, ond rhywsut neu gilydd I chi wedi ffindo'ch hunan yn gwrando heddi neu yn gwrando'n gyson ar yr oedfaon yma. Ac yn y gorffennol, I chi ddim wedi bod ag unrhyw diddordeb yn y pethau yma. Ond mae yna rhywbeth di newid ac yn sydyn iawn I chi'n teimlo, chi eisiau gwybod mwy, chi eisiau gwybod mwy am Iesu. Falle bod chi'n clywed I laisau nawr. Canlyn fi. Yna, mae yna un ffordd arall sy'n cael ei roi ni fan hyn, sef trwy ffrind. Mae Philip yn ymateb I alwad Iesu, mae'n dechrau dilyn Iesu, ac yn syth mae e'n rhedeg I chwilio am ei ffrindau. Nathanael,
Ni'n clywed yn adnod 45. Cafodd Philip hyd i Nathanael, a dweud wrtho, rydym wedi darganfod y gŵr yr ysgrifennodd Moses yn y gyfraith amdano, a'r proffwydi hefyd, Iesu, fab Joseph o Nazareth. Nawr, wrth gwrs, mae yna rhywbeth tebyg fan hyn i'r ail ffordd welon ni. Ond mae'n bwysig bod ni'n nodi hyn hefyd. Dyw dilyn Iesu, a bod yn ddisgybl i Iesu, ddim yn rhywbeth preifat. Dyw ddim yn rhywbeth sydd i fod i gael ei gadw yn y catre, a dim ond cael ei rannu gyda ein teuluoedd ni. Na, ddim o gwbl. Dyma'r newyddion gorau erioed, y newyddion bwysica erioed, a felly dylse fod rhywbeth yno ni sydd eisiau ei rannu gyda phawb, gyda ein teuluoedd ni, ond hefyd gyda ein ffrindiau ni. Ac a dweud y gwir, dylse ni fod eisiau rannu hyd yn oed gyda'n gilynion ni. Dyna nath Iesu drosto ni, tra bod ni yn elynion iddo fe aeth i'r groes mwyn ein hachub ni. A felly nawr mae'r cariad yna ni wedi brofi mor fawr, dylse fe fod yn gorlifo allan fel bod ni eisiau dweud wrth bawb. A felly mae Philip yn mynd yn dydi, a mae'n nôl ei ffrindau Nathanael, ac fod Nathanael yn ansicr, yn amau, mae'n cwestiynu yn dydi. A all dim da ddod o'r Nazareth? Dwi bron methu credu fod e'n bosib. Mae Philip yn dweud, wel, tyrd, der ei weld. A pan mae yn dod, Nathanael, yr un yma sy'n llawn amheuaeth, mae Iesu'n ei groesawu e. Mae Iesu'n dyfynnu fan hyn o Salm 32 ac adnod 2. Gwyn ei fyd y sawl, nad yw'r arglwydd yn cyfrif ei fai yn ei erbyn, ac nad oes dichell yn ei ysbryd, neu nad oes twyll ynddo. A mae Iesu'n gweud, yn dydi, ti yw yn union beth ddylse pobl Israel fod. Ti yn dod gyda falle amheuon, ond meddwl agored. Ti'n dod yn ymwybodol o dy angen di. Ti'n dod gan chwilio am y gwirionedd. Ysdim twyll yno ti. Ti eisiau dod at y gwir. A dyma fi, meddai Iesu. Felly, dyna ddechrau casglu y disgyblion, a wrth gwrs, mae yna fwy i ddod. Mae yna fwy hyd yn oed o apostolion, yr disgyblion agosaf yna i ddod. Ond yn barod, ni'n cael blas yn dyn ni ar mor wahanol i nhw. Mae dych chi'r cymeriadau gwahanol yma. Mae nhw gefndiroedd gwahanol. Dyn nhw ddim y math o bobl byddwch chi'n disgwyl, ydyn nhw, os ni'n onest. Dyn nhw ddim y math o bobl byddwn ni yn disgwyl i Iesu eisiau fel disgyblion. Dyn nhw ddim yn A-team, ydyn nhw. Dyn nhw'n Justice League neu'n Avengers neu pa bynnag tîm i chi'n gallu uniaethu efo. Dyn nhw ddim y bobl byddwch chi a fi falle eisiau galw. Ond dyma yw y rhai mae Iesu yn gwahodd, achos mae'r gwahoddiad i bawb, unrhyw un sy'n barod i gredu. Pam? Wel, yr ail beth, a byddai'n fyrrach fan hyn, ond yr ail beth ein ni'n ei weld yma yw hyn. Dim ond trwy Iesu gallwn ni ddod at Dduw. Mae yna llawer o ffyrdd y gallwn ni glywed am Iesu a dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist, ond dim ond trwy Iesu gallwn ni ddod at Dduw. Dim ots pwy ydyn ni cyn dilyn Iesu. Achos dim ond trwy Iesu mae pawb yn dod i berthynas gyda Dduw. A ni'n gweld y pwynt yma yn dod i'r amlwg, wel, mewn nifer o ffyrdd, yn di ni.
Ni'n clywed Iesu yn cael ei gyfeirio ato fel oen Dduw, yr un sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Ni'n clywed mae fe yw y Meseia, yr eneiniog, yr brenin oedd Dduw wedi addo. Ni'n clywed yn adnod 45, mae fe yw'r gŵr yr ysgrifennodd Moses yn y gyfraith amdano a'r proffwydi hefyd. Ni'n clywed cyffes Nathanael yn adnod 49. Ti yw mab Dduw. Ti yw brenin Israel. A felly, yr pwyslais yma o hyd yw, fe yw yr un sydd wedi cael ei addo. Fe yw yr un oedd Dduw wedi i drefnu mwyn dod â ni ato fe. Ond ni wedi gweld lot o syniadau hynny'n barod, ac fan hyn ar ddiwedd yr adran, mae Iesu yn ychwanegu 2 beth newydd i ni. 2 beth i'r ddarlun sydd yn ni ohono fe. Adnod 51. Mae Iesu'n siarad efo Nathanael, ond yna mae'n siarad efo'r disgyblion i gyd. Meddai wrtho, yn wir, rwy'n dweud wrthych, cewch weld y nef wedi agor, ac angylion Dduw yn esgyn ac yn disgyn ar fab y dyn. Y peth cyntaf newydd mae Iesu yn ei ddweud fan hyn yw, mae fe yw mab y dyn. A bydd rai o'ch chi'n cofio yr cyfeiriad enwog yna i fab y dyn. Mae yn yr Hen Testament yn llyfr y proffwyd Daniel. Yn Daniel pennod 7 ac adnodau 13 ac 14, mae Daniel yn ysgrifennu hyn. Fel roeddwn yn edrych ar weledigaethau'r nos, gwelais un fel mab dyn yn dyfod ar gymylau'r nef, a daeth at yr hen ddihennydd a chael ei gyflwyno iddo. Rhoddwyd iddo arglwyddiaeth ac ogoniant a brenhiniaeth i'r holl boblwydd o bob cenedl ac iaith ei wasanaethu. Y mae ei arglwyddiaeth yn dragwyddol a digyfnewid a'i frenhiniaeth yn un na ddinistrir. Felly mae Daniel di cyfeirio fyna at yr person yma sydd i ddod. Yr ffigwr yma, mae'n cael ei alw'n yn fab dyn, sydd yn dod ac yn nesau at Dduw y tad. Mae'n cael ei gyflwyno i'r tad, ac mae mab y dyn yn mynd i dderbyn brenhiniaeth ac awdurdod dros bawb a phopeth am byth. So mae Iesu fan hyn yn dweud, chi wedi dechrau gweld pwy ydw i, ond chi'n mynd i weld mwy. Chi'n mynd i ddod i sylweddoli, mae fi yw mab y dyn, yr un yna oedd Daniel yn sôn amdano fe. Fi yw hon, yr un sydd yn gallu nesau at Dduw a cael fy nghroesawu ag fy nghoroni ac yn gallu eistedd ar yr orsedd am byth. Ond yna mae Iesu'n dweud rhywbeth pellach fan hyn, yn dydy? Mae'n dweud, cewch weld y nef wedi agor, ac angylion Dduw yn esgyn ac yn disgyn ar fab y dyn. Beth yn y byd mae hynny'n ei olygu? Wel, i ddeall hyn, mae'n rhaid i ni droi nôl eto i'r Hen Testament, ond troi at Genesis pennod 28. Ac yn y ran yma o Genesis, ni'n cael hanes Jacob. Nawr, chi'n cofio, oedd Dduw wedi dewis teulu Abram, Isaac a Jacob mwyn bendithio'r byd trwyddyn nhw. Ac oedd Dduw, di newid enw Jacob i Israel. Oedd Jacob yn un oedd yn llawn twyll a dichell. Oedd e'n wahanol iawn mewn ffordd i Nathanael, yr Israeliad gwerth yr enw. Ond oedd Jacob yn dwyllwr, ac oedd e wedi twyllo i frawd ei hun Esau, a di gorfod ffoi, redeg am ei fywyd, rhag bod Esau yn ei lafe. Ac yn Genesis 28 ni'n darllen hyn, adnod 11 ymlaen. Daeth i ryw fan
ac aros noson yno gan fod yr haul wedi machlud. Cymerodd un o gerrig y lle a'i gosod dan ei ben, a gorweddodd i gysgu yn y fan honno. Breuddwydiodd ei fod yn gweld ysgol wedi ei gosod ar y ddeiar, a'i phen yn cyrraedd i'r nefoedd, ac angylion Duw yn dringo a disgyn ar hyd ddi. A safodd yr arglwydd gerllaw iddo a dweud, "My fi yw'r arglwydd, Duw Abraham dy dad a Duw Isaac. Rhoddaf y tir yr wyt yn gorwedd arno i ti ac i'th ddisgynyddion. Bydd dy hil fel llwch y ddeiar, a byddai'n ymestyn i'r gorllewin a'r dwyrain ac i'r gogledd a'r de, a bendithu'r holl deuluoedd y ddeiar yno ti, ac yn dy ddisgynyddion. Wele yr wyf fi gyda thi, a chadwaf di ple bynnag yr ei, a dofath i'n ôl i'r wlad hon, oherwydd nith adawaf nes i mi wneud yr hyn a ddywedais." Pan ddeffrodd Jacob o'i gwsg, dywedodd, "Mae'n sicr fod yr arglwydd yn y lle hwn, ac ni wyddwn ni." Mae Jacob yn cysgu ac mae'n breuddwydio, a mae'n gweld yr peth rhyfeddol yma, yr ysgol enfawr yma sydd yn ymestyn o'r ddeiar i'r nefoedd, efo angylion yn mynd lan a lawr arni. Hynny yw ysgol sydd yn cysylltu Duw a dynion. A mae Duw yn dweud wrtho fe, "I fi gyda thi. Fi wedi dy ddewis di. I fi mynd i fendithio'r byd trwy o ti. Fi ddim yn mynd i dy adael di. I fi mynd i aros gyda thi." Am byth. Jacob, y twyllwr, yr un oedd di gwneud cymaint o gamgymeriadau, di methu mewn cymaint o ffyrdd. Ond mae Duw yn dod at y fe ac mewn ffordd hynod o bwerus, ac eto mewn ffordd hynod o rasol a thyner yn dweud, "I fi gyda thi. Mae yna ffordd i bobl pechadurus fel ti i ddod at y fi." A chi'n gweld nawr fan hyn, Ioan pennod 1, mae Iesu yn dweud wrth i ddisgyblion, fi yw e. Fi yw yr ysgol yna welodd Jacob. Fi yw yr un sydd wedi dod i gysylltu nefoedd a deiar. Fi yw mab y dyn, yr un sy'n heiddi dod at y tad, ond fi hefyd yw y Duw ddyn sydd yn mynd i ddod â chi at Dduw hefyd. Fi gyda chi. Fi wedi'ch dewis chi. Fi'n mynd i fendithio y byd trwy chi. Peidiwch ag ofni. Mae yna hanes eto yn yr Hen Testament am bobl yn trial adeiladu tŵr i gyrraedd y nefoedd. Tŵr Babel. Maen nhw'n ceisio trwy ei ymdrech eu hunan i gyrraedd at Dduw. A ni gyd yn gwybod sut mae'r stori hynny'n troi allan. Ond mor aml i ni yn gallu gwneud yr un fath. I ni'n ceisio adeiladu tŵr neu codi ysgol at Dduw. Ond mae'n anobeithiol. Trwy ein gallu ein hunan, trwy'n ymdrechion ein hunan, trwy ein daioni ein hunan, i ni fyth yn mynd i gyrraedd at Dduw. Os i ni'n meddwl bod ni'n gallu, wel, ni jyst yn mynd i fethu, ond i ni methu bod yn ddisgyblion felly i Iesu. Achos mae Iesu'n dweud, os ych chi eisiau dod ato fi a fy nilyn ni, chi'n gorfod derbyn mae fi yw yr ysgol. Fi yw y ffordd at Dduw. Trwy fy mywyd perffaith i a fy aberth drostoch chi ar y groes ac trwy ei atgyfodiadau ar y trydydd dydd, mae Iesu wedi gwneud popeth sydd ei angen i ddod â ni at Dduw. Chi'n gweld bore yma, sdim ots siwr wnaethon ni glywed am Iesu,
Shwd i ni wedi dod i adnabod Iesu. Sdim ots os yw'r broses wedi bod yn un hir dros gyfnod o wythnosau, neu misoedd, neu blynyddoedd, neu wedi bod yn un byr. Dim ots os yw Dduw wedi bod yn gweithio yn eich bywyd chi trwy Pregethau, neu trwy ddarllen y Beibl, neu trwy ffrind neu aelod o'ch teulu yn siarad ac yn rannu dy chi. Dim ots beth yw'ch cefndir chi, dim ots beth yw'ch hanes chi, dim ots beth yw'ch amheuon chi. Mae pob un ohono ni'n dod at Dduw yn yr un ffordd, sef trwy Iesu Grist. A felly, sydd bynnag mae Dduw wedi bod yn gweithio yn eich bywyd chi yn y gorffennol, sydd bynnag mae'n gweithio yn eich bywyd chi y bore yma, mae'n dweud wrthych chi nawr, beth rydych yn ei geisio? Chi yn edrych, chi yn chwilio am rhywbeth. Dewch i weld. Dewch, falle bod chi ddim yn siŵr eto, dewch i weld mwy, dewch i ddarllen mwy, dewch i glywed mwy. Canlyn fi. Dilynwch Iesu. Mwyn ei enw e. Amen. Amen. Wel, diolch i Dduw am ei air e. A ni'n mynd i ganu nawr. Ni'n mynd i ymateb mewn mawl i air Dduw trwy ganu.
Wel, wrth i ni orffen ein amser ni efo'n gilydd bore yma, nawn ni weddio, nawn ni gyflwyno'n hunan yn awr wrth i ni ymadael i ofal Dduw. O Dduw yn tad, i ni'n diolch unwaith eto bod ni wedi gweld a chlywed pethau mawr, pethau rhyfeddol yn dy air di. Fod Iesu Grist, y Meseia, oen Dduw, yr un gafodd ei addo trwy Moses a'r proffwydi, yr un nath Jacob i weld yn y freuddwyd yno fel ysgol yn estyn i'r nefoedd. Diolch bod Iesu di dod ein mwyn ni. A diolch fod yn galw ac yn derbyn pob math o bobl ato fe ei hun. Da ni'n gofyn nawr, neu di roi ffydd i ni i ddod at Iesu. Ac i ni sydd yn barod yn ddisgyblion o arglwydd, a wneud ein cynnal ni. Ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu di addo i fod gyda ni ac i beidio'n gadael ni. Dad, wneud i'n defnyddio ni mwyn bendithio y byd i gyd efo'r newyddion da yma sydd gennym ni i'w rhannu. O arglwydd ein Dduw, derbyn ein mawl ni a'n diolch ni yn awr. Ni'n gofyn yn dy ras wneud i warchod drosto ni yn gorff ac yn enaid os gweli di fod yn dda. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd ni, Iesu Grist. Amen. Amen.